Ngisacela i-open mic, mphathi wohlelo. Ngiyazi alikho elami igama kulolu hlelo, kepha ngisoze ngawuxolela umphefumulo wami uma ngawashiyanga lamazwi kulolu hlelo. Ngicela ukwelapha zonke izinhlungu nentukuthelo, ngicela ungene enhliziyweni ezaphukile, ngiqaqe zonke intambo zamagqubu. Mphathi wohlelo, ngicela ukwelapha abantu bami ngey'nkondlo zami. Leli thalente ngelami, kepha ukuvuselela uthando, ukwelapha inhliziyo, ukuqopha umlando akukona okwami, kepha kungumsebenzi wey'nkondlo zami. Angihlosile ukuphazamisa ukusebenza kwakho, kepha lolu hlelo ngolwakho. Ngicela nje i-open mic, mphathi wohlelo. Ngicela ukutshala imbewu yempumelelo, ngibuyise ithemba, ngiqaqa amaketanga enzondo. Ngale nkondlo yami ngicela ukumisa ipeni kuleyo ncwadi yokuvalelisa, ngoba ukufa kukaze kwalungisa. Mphathi wohlelo, ngicela ukwesula izinyembezi, ngibuyise ithemba nentokozo, kube ezenjabulo lezo nyembezi. Mphathi wohlelo, anginalutho esandleni, kepha kunamazwi asenhliziyweni ashicilelwe ephepheni. Ngicela nje igunya lokwaphimisela ezweni. Ngaphakathi kimi ngigquma imbewu engakhethe mhlaba ovundile, noma kusogwadule ngicela ukutshala uthando nokuthula. Mphathi wohlelo, yemukela nansi inkondlo yami. Inkondlo yami ngicela ungene kuma-colleagues emsebenzini lasincenga khona, uqaqe iy'nhliziyo zabantu abay'tshela ukuthi sizele bona. Sincenga impilo, sincenga bona, babophe iy'nhliziyo engathi siqashwe yibona. Ayikho into ebuhlungu njengokuvuka uyozamela abantu abakho, kepha kunabantu esibabiza ngama-colleagues bakwenza umthwalo ukusebenza kwakho. Nkondlo yami ngicela wenisele uxolo nokwethembana, ufundise ukuhloniphana kanye nokuphathana ngendlela okuyiyona yona la sisebenza khona. Mphathi wohlelo, ngipha amandla okwelula isandla, ngoba anginalutho esandleni, kepha kunamazwi asenhliziyweni ashicilelwe ephepheni. Ngicela nje igunya lokwaphimisela ezweni. Ngicela i-open mic, mphathi wohlelo. Unjabulo, uNjebster Poet.